Ua laum noj lawm kwv tij Hmoob lawm. Muab ib co ntses coj kib tag ces muab cov lws suav coj kib xyaw. Kib kom muag muag no tag mam rau kua rau ces tso txwj lom tso zaub rau ub tso no rau tes ces noj ntag na. Ces ntsis mam noj saib puas qab na. Muab kib muag muag lwj lwj no ces rau kua rau na. Ntxim qab tas tas. Tau mov nplaum ntsws xwb kuj qab li zoo no na. Rau kua rau lawm. Ntxiv qhov me thiab ob peb leeg thiab na. Kua daj rhuv ntxim qab tas tas, tso ntau zog yeej tsis txaus haus. Ntxim qab tas tas. No tes ntsis npau npau ces muab phiab zaub tom no. Phiab zaub no coj do tsuj rau hauv ntag ces noj qhuav na. Ua tau mov siav lawm, nqaij ntses, kua txob, mov. Thiab xwb los pem no, hmo no wb yuav ua laum noj na. Ntau tshaj plaws, ib phiab loj tshaj plaws. Nej sawv daws nrog wb noj, hmo no wb muaj ntau ntau li os. Ua no no, npau du das xwb. Koj es tso xwb los dab tsi thiab dab tsi os? Ntau ntau li, hais tsis txhua npe li, muaj tej yam tsis paub npe thiab. Ntxim qab tshaj plaws li yom. Qab tas tas no. Hmo no mas ua li no noj. Ntxim qab tshaj plaws na. Ua ntau tshaj plaws na, wb ob leeg xwb. Ib pliag seb lawv puas tuaj nrog wb noj lawm, lawv tuaj mas wb thiaj noj tas na, yog wb ob leeg xwb mas wb noj tsis tas na. Nej sawv daws nrog wb noj na, hmo no na. Leej twg nyob ze no ces tuaj nrog wb noj tau si na. Qab tshaj plaws na. Siav lawm, tiav kiag khaj noj tam sim no xwb ntag. Noj li no mas tej qab na. Noj, noj ntej seb puas qab os. Tshuaj ntag los ho. Noj laum lawm hmo no na. Ob tug me nyuam no seb puas noj na. Noj seb puas qab os. Saj seb puas qab os. Noj ntej seb puas qab na. Nej noj seb puas qab seb. Koj sim saj kiag seb puas qab. Noj qhuav na tsis noj ntxuag mov kawg. Puas qab os? Leej twg nyob ze no mas tuaj nrog peb noj tau nawb, hmo no peb noj laum nawb. Ob tug me nyuam no tsis kam noj, noj nqaij ntses xwb. Qab tshaj plaws. Peb noj zaub kub, zaub hlab cov no. Nyab twb tias nyab tsis tau noj no na, cas tsis thauj nyab tuaj saj ib zaug na. Qab tshaj plaws, kuv pom nej noj xwb es kuv twb nqhis nqhis os. Li no xwb, kuv mus nrog lawv noj na. Puas qab os? Paj lug. No zaub hlab cov no, Nyab Laj hu laum no. Yog muaj nqaij txhua txhua mas qab dua thiab. Kub them them, yog noj kub kub xwb ncho pa lug no. Qab cas. Laj tos li txhais tes, tua xov tooj txhais tes noj. Nej caum caum wb thiab, xav paub ntau tshaj qhov no mas sau like rau wb na. Lawv noj tas lawv mus tsev os, tshuav kuv tus txiv tsev wb tseem noj. Tshuav kuv tus txiv tsev wb tseem noj na. Lawv noj tas ces lawv mus tsev ua ntej na, tshuav wb ob leeg ces wb mam noj wb na. Li no xwb os, nej caum caum wb thiab nej ho pab nias sau like rau wb na. Lwm zaus mam li tso rau nej nrog wb saib dua, noj dab dab tuag xwb los lam tso rau nej nrog wb saib na.